Яндекс лицеймӕ исын райдыдтой скъоладзауты. Компьютерон программӕты сусӕгдзинӕдтӕ базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕрмагонд ахуыртӕ аразынц ӕртыккаг хатт. Проекты сӕйраг нысан у хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн ахуырады ног фӕзилӕнтӕ бацамонын. Ног зонындзинӕдтӕ сӕ бон у райсын ӕстӕмӕй ӕмӕ фарӕстӕм кълӕсты скъоладзаутӕн. Фӕсивӕд зонгӕ кӕндзысты практикон хуызы теорийӕ цы райсой, уыцы хъуыддӕгтимӕ. Лицейы ахуырдзаутӕ аразын базондзысты алыхуызон компьютерон ӕрмӕджытӕ, эксперименттӕн хатдзӕгтӕ кӕнын. Ӕппӕт уыцы зонындзинӕдтӕ сын амондзысты ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ Яндекс лицейы. Кӕд ӕмӕ фыццаг аз 90 адӕймагӕй фылдӕр нӕ тырныдтой уыцы зонындзинӕдтӕ райсынмӕ, уӕд фарон азимӕ бӕргӕ 300 адӕймагӕй фӕфылдӕр ис сӕ нымӕц, ацы аз та, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй фылдӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ адӕмы зӕрдыл сымбӕлыд, стӕй йӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм ӕмбарынц, нымӕцон технологитӕн сӕ ахадындзинад куыд домбай у, алчидӕр ӕй уыны не рвылбон царды, уыцы технологитӕ тынг ӕнгом баст кӕй сты, уый ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй цӕрӕн кӕй нал и ӕмӕ царды уаг дӕр, царды фӕтк дӕр уӕд бӕрзонддӕр кӕндзысты ног технологитимӕ, адӕймаг ӕмдзу куы кӕна, уӕд.